សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះអាសិផើជួយពង្រីកគំនិតនិងលើកចុះអត្ថបទមួយដែលមានចំណងជើងថាចាប់ផ្ដើមពីក្នុងមកក្រៅដែលអត្ថបទនេះដកស្រង់ចេញពីសិផើទំលាប់7ចែងរបស់បុគ្គលដែលមានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់ហើយនេះគឺជាវគ្គទី1នៃការអាសិផើនេះចាប់ផ្ដើមពីក្នុងមកក្រៅគ្មានអ្វីដែលល្អប្រសើរជាងការដែលរស់នៅក្នុងជីវិតមួយដែលត្រឹមត្រូវនោះឡើយផ្នត់គំនិតនេះមានឥទ្ធិពលលើការយល់ឃើញនិងការយល់ឃើញនេះមានឥទ្ធិពលលើទំនាប់របស់យើងខ្លាំងប៉ុណ្ណាផ្នត់គំនិតគឺស្ថិតនៅយ៉ាងជ្រៅនៅក្នុងសន្តានចិត្តរបស់យើងម្នាក់ៗមនុស្សយើងម្នាក់ៗមើលទៅពិភពលោកខាងក្រៅដោយត្រូវតែឆ្លុះតាមកញ្ចក់មួយដោយជាមិនរួចដូច្នេះនៅក្នុងពេលតែមួយយើងមិនត្រឹមតែមើលពិភពលោកខាងក្រៅតែប៉ុណ្ណោះទេយើងក៏ត្រូវមើលកញ្ចក់មួយនេះផងដែរហើយកញ្ចក់នេះមានឥទ្ធិពលលើទស្សនវិជ្ជារបស់ពិភពលោកដែលយើងកំពុងមើលបើយើងចង់ផ្លាស់ប្ដូរស្ថានភាពយើងត្រូវតែផ្លាស់ប្ដូរខ្លួនឯងជាមុនសិនហើយដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរខ្លួនឯងឲ្យបានជោគជ័យយើងត្រូវតែផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតភាពខុសគ្នារវាងចរិតពិតនិងចរិតសម្ដែងវិជាបែបបណ្ដោះចរិតពិតបង្ហាញថាមានគោលការណ៍មួយចំនួនដែលជាច្បាប់សកលហើយច្បាប់នេះគឺជាអ្នកទ្រទ្រង់ជីវិតឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់ហើយក៏បង្រៀនផងដែរថាមនុស្សអាចទទួលបានជោគជ័យមួយដែលពិតប្រាកដឬអាចរស់នៅក្នុងជីវិតមួយដែលមានសេចក្តីរីករាយពិតប្រាកដទៅបានលុត្រាតែគេត្រូវបណ្ដោះច្បាប់ទាំងអស់នេះទៅជាផ្នែកមួយនៃអត្តចរិតរបស់ខ្លួនចូលព្យាយាមស្វែងយល់អំពីដួងចិត្តដោយយកចិត្តទុកដាក់ព្រោះរាល់បញ្ហាជីវិតទាំងអស់គឺកើតចេញអំពីដួងចិត្តរបស់អ្នកប្រសិនបើគ្មានទំនុកចិត្តឬសំបីត្រឹមតែបន្តិចបន្តួចក៏ដោយក៏វាគ្មានមូលដ្ឋានគ្រឹះរឹងមាំដើម្បីជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេលបានដែរដូច្នេះគឺមានតែបំណងល្អចេញអំពីដួងចិត្តតែមួយគត់ទើបជាយុទ្ធសាស្ត្រឬតិចនិចដែលល្អបំផុតសម្រាប់ជីវិតការផ្ដោតអារម្មណ៍លើតិចនិចគឺមិនខអ្វីនឹងអារម្មណ៍វិវក់កាត់ឡើងនៅពេលចិត្តប្រឡងម្ដងៗនោះទេពេលខ្លះអ្នកអាចធ្វើបានល្អឬក៏ទទួលបានពិន្ទុល្អថែមទៀតផងប៉ុន្តែប្រសិនបើអ្នកមិនចំណាយពេលដើម្បីរៀនទាំងយប់ទាំងថ្ងៃទេអ្នកមិនអាចចេះមុខវិជ្ជានោះបានយ៉ាងស្ទាត់ជំនាញឬអ្នកមិនអាចអភិវឌ្ឍខួរក្បាលមួយដែលប្រកបដោយភាពអប់រំខ្ពស់បានឡើយនៅក្នុងទំនាក់ទំនងណាដែលជួបគ្នាតែម្ដងម្កាលអ្នកអាចប្រើចរិតសម្ដែងដើម្បីធ្វើឲ្យគេចាប់អារម្មណ៍ខ្លួនឯងតាមរយៈការប្រើមន្តស្នេហ៍ប្រើជំនាញឬធ្វើពតជាចាប់អារម្មណ៍លើរបស់ដែលគេនោះចូលចិត្តពោលគឺអ្នកអាចប្រើប្រាស់វិធីសាស្ត្រងាយៗណាដែលមានដំណើរការបាននៅក្នុងស្ថានភាពខ្លីៗបែបនេះប៉ុន្តែចូលចងចាំថាការប្រើលក្ខណៈពិសេសទី2នេះតែម្យ៉ាងមិនអាចនាំមកនូវភាពជោគជ័យនៅក្នុងទំនាក់ទំនងណាដែលយូរអង្វែងបានឡើយប្រសិនបើអ្នកគ្មានភាពស្មោះត្រង់និងអត្តចរិតមួយដែលរឹងមាំទេនោះឧបសគ្គជីវិតពេលដែលជួបបញ្ហាម្ដងម្ដងនឹងធ្វើឲ្យអត្តចរិតដើមលេចចេញឡើងពេលនោះនាំឲ្យមានភាពប្រឆេខាងទំនាក់ទំនងជាប្រកបមនុស្សភាគច្រើនពូកែខាងលក្ខណៈពិសេសទី2ត្រូវបានគេមើលឃើញថាជាមនុស្សឆ្លាតប៉ុន្តែគ្មានភាពរឹងមាំខាងអត្តចរិតព្រោះគេខ្វះខាតលក្ខណៈពិសេសទី1មិនយូរមិនឆាប់អ្នកនឹងមើលឃើញភាពទន់ខ្សោយខាងអត្តចរិតនេះលេចចេញឡើងនៅក្នុងទំនាក់ទំនងនានាដែលមានរយៈពេលយូរអង្វែងរបស់គេដូចជាទំនាក់ទំនងជាមួយមិត្តរួមការងារគូស្វាមីភរិយាមិត្តភក្តិជាពិសេសពេលនៅចំពោះមុខកូនណាម្នាក់ដែលកំពុងបំផ្លាញខ្លួននៅក្នុងទង្វើអបាយមុខធ្វើអ្វីមួយនិយាយរួមគឺមានតែភាពរឹងមាំខាងអត្តចរិតទេទើបអាចធ្វើឲ្យទំនាក់ទំនងរបស់យើងមានគុណភាពនិងមានប្រសិទ្ធភាពមានពេលខ្លះមនុស្សម្នាក់មានអត្តចរិតរឹងមាំ
Bọn tay ba chìa khóa chùm nến tùm nẹ tùm nón tờ vinh. Hồi ní, khi mình ở với cô ở trường ngọt tê, cứ viết cho ba chìa bạc bó đó cũng được hiếp nơi tùm nẹ tùm nón rồi bỏ cốt chạy chiếc mình khen. Bọn tay, con vị bạc ní, mình men chìa bánh hê thương thương ngộ ở với lời. À ta chạy rắc rồi bỏ mình nụ, mình ở tìm bố lơ tùm nẹ tùm nón khăn chiêng bị xìm đầy. Đại chương này chơi tới tiệt. Chương cực cực khní bỏ hai chất lọc đăng hồi. Thà mê mê nô khá lá, cô ai tốt chất khá lăng nè. Rùa chương bán xóa chả rắc bất rạc bọc cột. Đồ chân này hồi. Mình thà cô chưa mê nô cô ai rẻ tế rư cỏ ọt. Mình thà kê miên tích nịch khang tùm nẹ tùm nón rư cỏ ọt. Chương nơ tà tốt chất cột, hồi ai thơ kê bỏ cột đòi phiệp chục cháy chì mùi cô thêm tiệp phòng. Thà mô bố, này kê plap đô plap cùng nịch. Bạn đi chơi ở cam tài nghề chứa, nó cũng nết cứ chọn xâm đạo đó rộng biếp đại dương mơ bị phốp lốt hàng kèo. Bọn tế, mình mến mơ tam rồi chạy phânêch nụ tì. Cứ mơ tam rồi chạy đâm nạ kè bay bọn tốt khỉa. Cứ tì mối, tốt tuồn, tì pí, chứa bọn tốt bí bí chà rà nè. Nâng tì bay, bọ sáy, rưu viết đâm lấy cho tay mặt đòn. Đảm bày cho khám tài nghe sử dụng ổng bí phát cùng nít. Cho chấp tốt viên thay đồ chìa phản tì mùi tên tờ cho. Chương cục cục này sắp tại đơn hỏi thay. Phản tì mình mến chìa tức đây bật bật cốt nụ tì. Phản tì cứ cổ anh ta chìa rụt đồng nén đại mê rụt hiệp. Đảm bày bỏ ra ổng bí sản tập hiệp tức đây mà đông nè mối tại bình nộ. Hãy nếm mến anh ta này đôi khi này bệnh bất tên nâng bí phát cùng nít. Ngọt cùng nít, con ta chia đồng nàng ca cho khơi, rư chia bóng rộ bọ ở vầy mùi. Mình nụ chương mà nẹp nẹ miên phán tì chật ra nơi khăn ông khu cậu bè, đã kê hai tháng phán tì chật. Hồi chương ai bàn chạy phán tì tiền ổn ní, chia bì cồng, cồng tì mùi. Cứ phán tì đại bằng hai rộ bọ tới tam sạp hiệp bất rộ bọ vía, rư sạc đầy bật, nâng cồng tì bì. Cứ phán tí đã bằng hai rộng bó tới tam ca chỗ khớ, rư ca vi đầm lầy. Chương tay anh ta xâm ra chật, rư thuở sẽ đầy xâm đi thán ổng bí ở vầy vầy đại chương chú bà tế nơi khăn ô chì vật, đòi bà phán tí đang bì nì. Bọn tay bánh hai xâm khăn, cứ chương cầm rõ khăn ná, đàm bầy bì nứt mơ thẻ. Ta phán tí ní trớ rư cổ khổ. Hồi chương phía tràn thêm tàng mình bán đơn khuôn tốt tới xót thẻ. Chương miên phán tì tiếng bì nì phong. Được chân này hỏi, nếu bê chương mơ tơ ở vầy muối, chương chết tài xong để thèm thè. Vì cứ ảnh chân anh, rư cò với cô tại bẹp ni, rư cò bẹp nụ. Hồi ở cặp gây giá, nâng tung vơ rồi bỏ chương có cả làng, từ plap đố, từ tăng sẽ thăng được phép tiếng ổn nụ. Cho chồng chăm thế, rồi biếp cực, cứ miên ở tiếp bố từ lỡ con được phép, cùng nứt. Nâng tổng vơ rồi bỏ chương khá lạc xin bảo nè. Kép chia chiêm hạt bốt đàm bây plap đồ. À cặp kỳ giá, nâng tổng vơ đà chia ca rạc kháng kràng. Mình ếp đo phò lõ xâm rạp bê chú ông vay bàn tê. Tôi mộc vinh chương trơ ca, thơ ca lớp nọt cùng nịch. Bố tiên à cặp kỳ giá, cơ đô chia tổng vơ rồi bỏ chương, cứ đô chanh ông bí nọt cùng nịch. Nếu bê nà dương sô nọt cùng nịch, rất cao cho khởi, rư phản tí chất rồi bọc luôn bàn can tài chất bác. Nâng nơi bên này chương bàn cho can tài chất bác thà. Ta bọc bì sao chi vật đại dương thọc trọng cách biến ở tiệm bố lơ chi vật bạch chất bán rồi bọc luôn khá lăng bình nè. Tên nụ dương nâng mê xe mặt tập hiệp ai cục cổng, rút bì nịch. Nâng plap đốp nó cùng nịch tiếng ớt nụ bàn. Hỏi bên nụ dương có ai bạc chất tù lế đàm bếch đắp hẹp thòn. Nâng tui xin nẹ rô bọt nẹ đọt tầy. Đàm bây tờ tù bàn bò rò miên ai bán cục chuông chùi. Đài nâng thơ ai kè cho khơi rô bọt chân càng tà miên phép trầm trời làng. Nẹ nụ phép nây kè plap đô plap cùng nịch. Rô kè plap đô tàng lái nâng khăn ông bị say bị chia sát. Cứ trơ tà chập đám bị kè plap đô tùm lộp. Plap đô rô biếp kết bẹp chạc cùng rớ. Rư plap đô plap cùng nịch. Ngọt cùng nịch rồi bỏ chướng, mình thay lõ rư ạc rõ nụ tê. Chị ạ tiếp bố lư ạc cặp kê chế, nâng tùng vơ rồi bỏ chướng.
Hỏi tìm một phút tớ, vì có nâng chạy tìm bốn lỡ tùm nẹ tùm nông rồi bỏ chương chỉ mỗi nẹ đặt tay phong đầy. Mình nụ chỉ trang thơ lọp chùa bọc bì sao để thơ áo bằng cùng nất rồi bọc luôn phá lạp đồ. Nếu bê kê bơ bà tế, nâng vị bạch để khu thân nẹ đó chỉ vượt. Hỏi đại bàn thơ áo kê chạp đám cho thẻ. À vậy tớ đại xâm khăn chỉ kê bọn phút nâng khăn nông chỉ vượt. Rư thơ áo bằng cùng nất phá lạp đồ. Nếu bê kê cho căn tu nè tí thơ mây, đồ chìa khá trường bốc mà đáy, khá chìa dây tá, khá chìa nẹ khúc rốn, rư nẹ đất nua mà nẹ chìa đàm. Chương A châm nay bê rộp sắp đá, rộp khè, rư rộ hô đò rộp chân em, thơ ca lơ chà đặc xâm đầy. Tùng rôm A khá đô ạ cặp kê rì chá, nâng tùng vơ rộp bọc luôn ái tật bèn. Bọn tay bà dương kroan tại phạp đồ bằng cùng nất rưu tuốt nẹ rồi bọc luôn ấy. Bên nụ ạ cặp kê rì chá nâng tổng vơ rồi bọc dương nâng phạp đồ mùi rụng bệnh. Nếu sau bằng trẻ thế, rồi xin bà chọn áo chí vứt miền kê phạp đồ tại bằng tay bằng túi. Cho nẹ dục chất tục đệ hẹt bút ạ cặp kê rì chá nâng tổng vơ rồi bọc luôn ấy chồng. Bọn tay rồi xin bà nẹ chọn áo chí vứt miền kê phạp đồ chỉ đông công phốn. Rư tè srong, nẹ trơ tè phá lạp đô phá cùm nật. Đúc nế, chương ai thơ ở miền kè phá lạp đô ở cha cả lãng đo chì vật. Lực gật nế dương chụp chia diêm hạt bốt, ạ cặp kê chế, nâng tông vờ đại kroan tè chia sạc nê chì vật tè bần nô. Tôi mộc vinh, chương trơ tè khất khóm thơ kè lờ rực côl nê chì vật, cứ phá cùm nật. Rư tè ạ cặp kê chế, có đâu chưa tổng vơ rồi bỏ chừng, cứ cả chân ông bí phát cùng nịch. Cùng nịch nâng ạch tạ chờ rực. Bật hơi, mình mê phát cùng nịch tiền ớ, sắp tại ai phát bắt đầu bán phliêm phliêm nụ tì. Bật xanh bỏ chừng trong miền cùng nịch thầm ấy, nẹ trơ tay chìa mình nụ đại miền chờ rực xếm nẹ tiệt. Phát cùng nịch rồi bỏ chừng, ai cả lăng một bàn, có bố tay chừng bàn chùm nảy bê chờ chán thơ kê bần đốt. Nâng áp phí vô ạ tạ chả rắc rồi bỏ khôn ấy chì mùn. Đối chí nế, nó cùng nất nâng ạ tạ chả rắc. Cứ chì rồi bỏ tay mùi đai mình ạch nhớ chân bì khí nế bàn lòi. Nước nông thô mà chìa chì mùn nú, bàn nẹ miên chả rắc bạp nế, nẹ nâng miên tay cùng nất bạp nâng. Rướp tôi một vĩnh, nẹ miên tay cùng nất bạp ní, có bố tay nẹ miên chả rắc bạp nâng ấy. Nó cùng nất. Mình ở tiếp bộ khả năng xâm bám này, bố viên bệnh đồ chìa cẩn chó đại dương chất lọc, đảm bây mơ tờ bị phốp lô kháng kràng. Đối chân này hào ấy, kẻ phá lạp đồ phá cùng nất cứ chìa kẻ phá lạp đồ mùi đỏ chè. Bà tụ bây chìa việc cả lãng phliêm phliêm rưu cò cả lãng dự trái rồi hốt đỏ, viết vợ ở tàn tăng chất chẳng nè có đau ấy. Phá lạp cùng nất đại bạch lơ cho bác sạc cỏ. Vì sao chả rắc bật, bà ếch lơ mùa thén lơ cô chùm nửa mùi đại bố thẻ, lơ lục ní miên cho bạp sạc con, đại cầm bồn cục cồn bởi sạch tập hiếp rồi bỏ chí vật mình nụ. Vì cứ chìa cho bạp thòm chết, đại án nụ vọt lơ chí vật mình nụ cục cục nì. Chìa cho bạp đại mình chết khô, mình chết phá lạp đố, nâng án nụ vọt lơ mình nụ chìa nì ròn. Mình nói với ai bỏ cách bàn, đồ chìa chụp bạp tùm niên phát đầy đồ chân hộ đề. Mình nói nâng ai chôl ổng bí sạc đầy bất nơi chụp bạp sạc có, rồi chụp bạp thông một chiếc bàn càng tạch chụp bạc. Bạc xanh bà kê chìa chìm kịch bị trả ná, ổng bí kèo bị vọt rồi bỏ sẵn cung mà nụ chừng, hỏi bà xì chùm rời. Vì bố nơi khăn nông bỏ vọt xác nơi mà nụ chiếc, chụp bạp ní tay tay bằng hạng ở tiếp bố rồi bỏ vi chì rời rời. Chốt trong trăm thè, kẻ tật tui Scott đây là ngôn rồi bật luôn ấy. Cứ chia chùm hiền nằm bông bằng ớt, khá nông ca sắc xa ọp rùm. Bà chương chết tại kết thè, khá luôn ấy chưa mà nụ chè. Tại chương ách mơ khơn trong nội khóa chân lót đã trở bằng bình bằng thèm đòi rồi biếp nế. Rồi biếp đã chương mơ tới bánh hè, nâng hơi cứ chia bánh hè. Nơi bê đã chương bình nịch mơ chì vật khôn ấy, mơ một chung vinh khá luôn. Nâng nợ bê chương khơi bánh hà chạy tràn, đại cả chân bị tùm lộp rùn nữ. Nâng pra chạy rạc xâm đáy, nâng khăn nô chì vật cần lòng một.
chương nâng chấp đám đơn khá luôn thè. Nếu bê chương bằng cách bánh hà tiền ní, cứ nghe sửa khăn nè. Bạn tay, ai lơ việc là chìa bánh hà đó thông ngôn thông ngô. Bánh hà đó xì chùm rơ đai mần ách đó sẵn bán, đòi nghề nghề, đôi chìa kè đại chương bằng cách việc. Chương nâng khá chìa mần nụ bạp ní, rư bạp nụ. Ai sẵn lơ tông vớ đại chương thơ đọt đại. Được chứ nế, phép lọ ức chó, mình ca tranh ông pi tổng vơ đại dương thơ tạm đo nụ tê. Tại vì, nâng ca tranh ông pi tổng lọp. Sự học chỉ ruộng tư, á ta chỉ rắc rồi bỏ dương cư chìa bản xóm nơi tổng lọp tạng ớ đại dương miền. Đội miên sự phê xuất bố thế. Đam công nứt nâng đốt chế sạc mập hiệp. Đam sạc mập hiệp nâng đốt chế tổng lọp. Đam tổng lọp nâng đốt chế tạ chỉ rắc. Đà mà tạ trở rắc nâng đô chí chốt với sẻ. Ok, ca chai rùm lệch nâng át bọt chập đám bì khăn nông mục ra đà chìa ca xung khép bì khăn nông xì phơ tùm lọ bàm bì chàng rồi bọt bộ cô đà miên phê sát tập hiệu cú nâng khăn nông bên nít rồi bàn mình chọn. Ca chân này ca chư chấp ở khá la chi ao ca xoay rô cà đầy sự bấn đàm bấy bằng cát phiệp khăn. Rút chết chỉ vật tiếng ớt mình nơi khá nơi sắp hơi đầm lấy để bê về lìa. Mình chấm nắp ở rõm xong inbox một kênh phê chiến khí nhầm.